ces yuav tau coj nraj coj los kaw coj los yug li no cia saib lawm xwb tsis. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub tim 16 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020. Kuv Kos Vaj Txuj Ci Tshiab rov qab los ntsib nej nyob rau hauv tshooj YouTube no. Kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij muaj phauj yawg laus kwv tij kwv npawg, nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo haus huv raws li nej txoj kev xav thiab nyob ntawm nej tus kheej. Nej lub hauj lwm uas nej tab tom ua los kuv xav tias yuav tau txais kev muaj yeej thiab muaj txiaj ntsig rau nej. Peb los koom kev lom zem me me ob peb lo lus ntawm no thiab nej nrog kuv mus saib cov tsiaj nruab nrag kuv coj nej mus saib na. Ua ntej tshaj plaws kuv thov txim rau cov saib thiab cov paub thiab cov txawj na. Txawm li cas los xij kuv ua kuv tshooj YouTube, txawm yog tshooj twg los puas chawj, tej qho yuav tsis zoo saib pes tsawg, tej qho tso tsis tau rau nej saib. Vim rau qhov tej cuab yeej siv los yog lub caij nyoog ntawm yus kuj tsis muaj txaus thiab, ho tsis muaj tus pab yus thiab ces yus ib leeg xwb kuj ua tsis tau tau zoo saib thiab kev txawj ntse ntawm yus kuj tseem qis heev, ua tsis tau zoo saib. Thov txim ntau ntau ib tsoom saib sawv daws. Tshaj ntawd lawm yog no ua tsaug ntau cov uas twb caum caum kuv lawm na, ho cov ho tsis tau caum no los nej caum kuv thiab es nej ho xav kom kuv caum nej no nej sau ntawv qhia rau kuv, ces kuv mam li pab nias nej thiab. Es peb sib pab txhawb nqa, peb ua peb tej dej num kom muaj pov muaj ntsis thiab kom zoo saib txhob txhaum txoj cai rau hauv lub ntiaj teb. Qhov no yog ib qho zoo rau peb sawv daws. Dhau ntawd lawm, yam no kuv txoj kev cia siab thiab niaj hnub zov rawv tus YouTube vim li cas thiaj yuav ua li ntawd. Rau qhov yus tsis tau txawj ua thiab nyuam qhuav xyaum ua xwb, cuab yeej khoom siv los kuj tsis tau muaj cov zoo zoo uas ua tau sai thiab yooj yim. Kev txawj ntse yus los tseem qis, tsis tau muaj tus pab thiab ces ua tsis tau lab zoo. Tsuas yog niaj hnub los saib ntsoov hais tias thaum twg lub sij hawm lawm puas muaj leej twg saib yus cov yus tshooj YouTube, nws nce pes tsawg yam no sij hawm lawm, sij hawm nce ntau npaum cas lawm, thiab muaj pes tsawg leej tiv tam yus lawm, caum yus ntawd, nias yus ntawd. Txhua txhua hnub ces niaj hnub los qhib saib tas li no ib tsoom phooj ywg. Thaum twg qhib saib los tus lej qub tas li xwb, tej hnub qhib saib yeej tsis muaj leej twg saib txog yus tej YouTube, yeej tsis nce txog yam no uas ib xuab moos ib nas this qhov twg li, ua rau yus qaug zog tshaj plaws. Qhov ntawd yog ib qho uas teeb meem tshwm sim rau yus tus kheej, vim rau qhov yus tsis tau muaj kev txawj ntse ua cov YouTube kom lom zem. Ces thiab yus yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis tau muaj suab muaj npe lossis tsis tau muaj coob leej ntau tus koom tes kom yus ho nrov thiab sawv daws saib sawv daws caum, ces tsis tau muaj neeg pab saib thiab. Qhov no yog ib qho teeb meem ntawm kuv tus kheej uas ua tsis tau tau, tab sis mas txawm li cas los xij, nej ho pab yam no nias nias lossis yog muaj kev paub kev tawm qhia tuaj rau kuv thiab kom kuv ho hloov pauv qee qhov qee yam es peb ho sib pab kho rau kom tom ntej no ua tau tej tshooj kom lom zem thiab zoo thiab. Dhau qhov no mus kuv yuav coj nej mus saib yam no ib tug kwv nws yug ib co qaib qus, qab teb os, qaib qus dawb ntsej thiab, yug ib co tsaug ib co nas kos, muaj ib tug yij thiab no nws hais muaj loj sab thiab, ces nws yug ib co tsiaj nruab nrag li ntawd. Kuv yuav coj peb mus saib na, nyob ua ke rau hauv yam no nroog Phu Xab Vam no na, hauv Xeev Khuam no. Tej zaum kuv yuav tsis thaij nws tus kheej thiab yuav tsis nug nws dab tsi ntau, tsuas yog kuv mus thaij tias cov tsiaj no zoo li cas rau nej saib xwb. Vim tej no, yam no nws kuj tsis tshua zoo tso li ntawd, nws hais tias kom txhob thaij kom pom nws tso rau hauv. Yog leej twg xav pom thiab xav paub no los kuj hu rau kuv, kuv mam li coj nej thiab mam qhia nej mus saib xwb yom. Rau qhov nws coj los yug tsis yog yug tua noj, yug saib rau hauv yim neeg, rau tej laus tau saib, tej poj niam me nyuam tau saib xwb. Vim poj niam me nyuam tsis muaj sij hawm mus ua liaj ua teb thiab tsis nyob ntuj qub qab li yav tag los lawm, yuav tsis muaj tej tsiaj no rau saib ib qho na. Kom lawv paub tias tus tsiaj no hu li no, lub npe yog li ntawd, tab sis tus tsiaj zoo li no. Ho ib qho ntxiv coj los rau tej laus saib, vim tej laus xav txog lub neej ntuj qub qab nyob toj siab hauv sab me luag tias, yam no nraj yig lauv tsaws rheeb npuag thuas na, nraj yig lauv tsaws kaus quaj zom zaws tim tej niag ntug hav, yam no txias txias noo noo hav hmab nreeg hnyo tej tuaj. Ces nco nco tej lub neej qub qab puag thaum ub thaum i li, ces coj cia rau tej laus saib ces tias tus kwv kuj yug tau ib co coob tseem tsawv thiab. Ib pliag no peb sib caum mus saib na, kuv coj nej mus saib na, es nej ua siab ntev thiab ho caum kuv thiab ho mus saib thiab no na ib tsoom phooj ywg na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua na, peb mus saib cov tsaug thiab cov yam no qab kum cov nraj ntawd ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj nej tuaj saib qab kum na. Tus kwv kawg tus los qab kum no na, qab kum 100% na, tus no na qab kum hav puam khab, qab kum hav thuv, qab kum xiav khuam na, tus los qab kum liaj quaj rhe rhe li no na, yog tso peb tug poj na. Qaib loj siav ntshua, tsaib no twb kawg 1 xyoos thiab na, qaib laus no twb ua qaib laus 2 xyoos nkaus na. Quaj rhe rhe li no xwb na, khav kawg na. Yog puas tau muab cov nteg qe li? Maj de de zaub tej nplooj zaub nplooj nyom nplooj tauj tej pov rau noj thiab kom nws thiaj li nteg qe zoo. Quaj rhe rhe. Qaib qus quaj li no na, tus qaib loj siab ntshua ntev kiag, ntev, ntev kawg na ib tsoom phooj ywg na. Qab qus hav phuam khab, qab qus liab, qab qus hav thuv, qab qus xiav khuam na, tus qab qus no na. Tsab no cas tsis tau laib na, tsab no tsis khav na, tsis khav ces tso poj rau tab sis mas poj nteg lub puav qe xwb ces tsis raug. Ces xyoo no rov qab taab cais tso dua. Ces yuav qhia vib thib pub nroj pub nyom pub a ham pub qhauv ub no tej tau thiab kom cov poj noj txaus txaus kom thiaj nteg qe na. Ces xyoo no khav thiab quaj rhe rhe li no na. Yus nyob li no los nws quaj rhe rhe na. Quaj rhe rhe cuag no xwb na, tsoom phooj ywg na. Tsis txaus na. Qaib qus hav phuam khab na, qaib qus liab. Teeb ywg, teeb ywg, phob ua phob tib nteeg na. Yuav nim phob thaij keb kub kais os, kub kub kais lawm. Quaj rhe rhe na, nyob ze ze no xwb los quaj rhe rhe na, khav tshaj plaws na. Qab qus no mas tsis heev, yog thaum nws khav no ces nws yeej tsis ntshai li. Khav kawg na. Leej twg muaj poj xav cais qab qus, leej twg ho xav tu noob qab qus na, npaj siab. No npaj nqa nej cov poj tuaj cais los yog nej xav tau noob qab qus, yog tus kwv cais laib lawm ces tuaj nrog cov qees na. Tau cais tus poj me me noob nrab mas lav tsis tau na, tab sis mas ob tug poj loj loj uas nyob ob sab na, ob tug poj loj tus saum toj thiab tus qab nrog tus lau no cais qab qus yuav tsum yog cov poj loj tsawv no thiaj li na. Qhov no peb ho saib cov nraj na tsoom phooj ywg na, no saib qab qus lawm, ces no saib nraj na, laug nraj na. Plaub tug laug nraj dawb diam na ib tsoom phooj ywg na. Nraj coj los yug li no na. Nws koj seb txij txij ntawd na, seb txij ntawd, seb txij txij dawb dawb os. Plaub tug laug dawb ho muaj ib tug poj na. Ib pliag no coj nej mus saib yam no tsaug thiab saib nas kos thiab ib tsoom phooj ywg. Qab qus quaj rhe rhe thiab xwb. Nraj ces kaw pawg lug cuag no xwb na. Ob tug laug dawb pem no nyob ib lub tawb, ho tus no nyob ib lub xwb, ho tus puag pem toj nrog ib tug poj na. Ob tug ntsuag lau me nyob ib lub tawb. Tej me nyuam tom qab no tsis muaj leej twg, nraj khav, tsis muaj leej twg yam no yuav mus pom lawm ces yuav tau coj nraj coj los kaw coj los yug li no cia saib lawm xwb, tsis yog yug tuaj noj, tsis yog yug ua dab tsi na. Yug cia saib tej me nyuam kom tau pom hais tias tus no yog nraj yog yij yog qab qus zoo li cas. Me los sab sab hwj quaj zom zaws ib tsoom phooj ywg, tuaj txog ntawm no ces yeej xav saib tej nas tej noog no xwb na. Pab no ho los saib tsaug na tsoom phooj ywg na, tsaug kaw nkuaj li no na, yug tsaug thiab na. Pes tsawg tus yog tag no cov tsaug na? Rau xya tus los? Yog nqa tsis tuaj rau noj kom nws los noj saib soj. Coob tas zog. tsaug. Coob kawg tsoom phooj ywg, yug li no cia saib xwb na. Rau xya tus li los? Yim tus los? Nws ua nws me nyuam no li puas yog? Ib xyoos no los? Tej zaum xav tua noj ces thau no tua noj xwb los? Los nej puas tua noj li na? Tsis tua li. Yug cia saib xwb puas yog? Thaum xub xub coj los yug na muaj pes tsawg tus xwb na? Ib niam txiv xwb. Ib niam txiv xwb puas yog? Ces yuav los tsis sib tog tib. Tus no laib pob kws, tus no tsis paub tias ua li cas. Laib pob kws, raug no laib pob kws tus no. Laib pob kws yuav dhia cas dhia tsis laib pab no, tus no laib pob kws. Tsis kam dhia thiab lub tam no. Coj mus noj saud lawm. Tsoom phooj ywg saib tsaug na no na. Tsaug no pob kws. Muaj yim tus tiam no na, tsaug no na. Kaw rau nkuaj li no. Noj cuag no xwb na. Ci nplas xwb. Hlub me nyuam tshaj. Tau me nyuam mos liab liab sis cov yeej tsis tos lawm. Yug qaib qus, yug nraj, yug tsaug, twb muaj ib co nas kom thiab ne, yog coj yug twg na? Twg hauv, thoob hauv. Ho mus saib nas kom na tsoom phooj ywg na, coj los yug cia saib xwb na. Tom ntej no ces yuav tsis muaj ua dab tsi lawm. Nkuaj no nkuaj a ham nas thiab a ham tsaug na. Ces kawg no xwb puas yog? Nas kom daj txi na, ob tug nyob hauv no, nyob lub kav tham no na. Nws noj pob kws thiab los? Seej seej xwb na. Saib soj, mus saib seb. Kawg tej nas tej noog tej nraj yij qaib qus, tseem ua kawg ntxiv puas yog? No na. Puas yog mas? Cov no nas ko tauj yog? Tus ho no me nyuam xwb pob. Tab sis yog tus hauv no ho yog cov me yom? Nas ko dub. Thwb pem yog nas ko dab tsi cov loj los? Nas ko xyoob thiab los? Lub no koj tsis muaj tib. Nws tsis tawm tib. Ces nej muab npauj no ces tsis tho lawm yom? Tab sis nws nce saum no, nce tawm tod lawm, txiav saum ka xi tshab plaws tawm tas. Na tsoom phooj ywg na, nraj ces kaw nyob ntawm no na, nraj na. Nraj, lub cooj no nrad ces nraj thiab qaib qus na kaw na. Qhov no ces kaw nas kos na. Lawv mas nyiam tu saib tiag tiag. Vim no ces kaw tsaug kaw nas kos. Ib tsoom phooj ywg, leej twg xav pom thiab tus twg ho tsis pom nyob tom hav zoov ces tuaj saib na. Ua xav tooj tau, lawv tsis yug tua noj no na, yug cia saib xwb na. Yug rau me nyuam saib xwb. Leej twg saib los tau no na. Yug cov qaib no ua si na tsoom phooj ywg na. Yug cov qaib no ua si na. Na, no yog yij na tsoom phooj ywg na. Kaw ib tug yij no na. Nyiam yug qaib yug nraj yug yij yug nas kos yug tsaug, yug cia tau saib xwb na. Yug sab hwj na. Yog yij na, tus no yog yij na. Ib co kum, tus no poj tus no. Tus tom no yog qab kum qab teb ne tsoom phooj ywg na, tus no na. Qab kum dawb ntseg qab kum qab teb na, qab kum puag yav nram cov Pas Xav yav nram Xab Vas Nab Khej puag nrad na. Qhov muaj na, yav puag qab teb nrad. Cov kwv tij phooj ywg Nplog lawv cuab cuab tsig es mag na, peb saib YouTube na. Ces tus kwv thiaj xa puag nrad los na, cov poj dawb ntseg no los nws yeej xa puag nrad los na. No yog ib tug, ib tug no yog 250,000 na, xa puag nrad los na. Qab kum qab teb qab kum dawb ntseg coj los cais kom lab me nyuam dawb ntseg na. Nws twb xa los tau muaj peb plaub tug na, ces ib co phooj ywg lawv kuj nqa mus yug lawm, ib co kuj tuaj thov coj mus tso poj lawm, tab sis ib tug ho dim lawm thiab. Hnub twg yog tau cov qaib dawb ntseg na, tau noob qaib dawb ntseg peb mam tuaj nrog yawg thov thiab yog nrog yawg qee na. Kuv tag zog lawm. Tsis qua mloog na, tsis hnov qua na tus no na. Mas tus liab liab puas tag kuv xub xub thaij ntawd tus ntawd yog. Nws qua zoo cas tus no? Tus puas tag liab liab qua qua yog qaib puam khab qaib qus xias khuam na, qaib qus hav thuv tus ntawd loj siab cev ntev na, tus no pob taub tus no qaib tsis zoo nkauj na tus no. Qaib me me, pob taub, qaib duav luv luv na. Li ntawd na, lwm hnub lab me nyuam peb mam tuaj sib qee ib tsoom phooj ywg leej twg xav saib no. Tus no me nyuam los? Tus dawb ntseg tod twb laib zag los? Tus kom zoo zoo, thiaj lwm hnub thiaj laib noob sib faib coj mus cais. Tsom khwb khwb los kuv thaij no. Tus poj qaib no nqa qab teb los thiab puas yog? Tsoom phooj ywg na, cov poj qaib uas daj dawb lias zoo li poj qaib cog tsawv me pob taub dawb ntseg no, qaib qab teb na, cov me nyuam no tso los qaib qus qab teb yam na. Qaib ncuav no qaib ncuav qab teb, yuav puag nrad los na. Cov me nyuam no yog me nyuam qaib qus, tso kiag tus qaib qus dawb ntseg qab teb. No cov me nyuam zoo no na, lab tsib tug na, tab tom coj los kaw cais rau hauv no na, yog tu loj lawm ces tau ua noob kiag ntag na npaj no na. Cov poj los, cov poj los cov nplog nram qab teb li, ces cov poj qaib me me pob taub no dawb ntseg, ho cov lau los lau qaib qus qab teb, qaib dawb ntseg. Yuav puag nrad los na, cov qaib no coj los tso cais ces lab cov me nyuam me me. Tu cov no yog loj lawm ces lab ua noob li ntag na, tab tom tso cais muaj ob peb tug poj, cov tseem ntes qe thiab puag thiab.